Hola navegantes, soy Zairal. Bienvenidos a una nueva entrega de mis 12 sagas de juegos favoritas. En esta octava edición, repasaremos las andanzas de Guybrush Threepwood. Son tantos los diálogos y los momentos memorables de la saga Monkey Island que daría para toda una serie de vídeos. Para quien no la conozca aún y ya está tardando en jugar, El secreto de Monkey Island es una mítica aventura gráfica para PC, desarrollada por LucasArts e ideada por Ron Gilbert en 1990. Y sí, no me estoy olvidando de esa pequeña joya que sacaron, llamada Loom, una maravilla de juego clásico. Volviendo a Monkey Island, este juego nos narra las aventuras, desventuras, la mayoría de veces, de un joven llamado Guybrush Threepwood, cuya mayor ilusión es llegar a ser un gran pirata. En su periplo para alcanzar dicho objetivo, deberá pasar pruebas de piratería, buscar una tripulación, un barco y rescatar a su querida gobernadora Elaine Marley, de las garras, o más bien barbas, diría yo, del pirata zombie LeChuck, villano legendario donde los haya. Y sí, sé que suena un montón a esa película llamada Piratas del Caribe, película basada en el parque de atracciones de Disney de mismo nombre, que a su vez inspiró a Monkey Island, de ahí su similitud, pero la saga cuenta con un humor y alma propios. Inolvidables, por ejemplo, son los combates entre piratas a base de insultos. Y como curiosidad, cierto lugar en el bosque, en el que tras examinar un tocón de árbol, Guybrush dice eso de «Vaya, parece un túnel secreto a un sistema de catacumbas», y acto seguido aparece un mensaje diciendo «Error, inserte disco 22, inserte disco tal», y otros discos aleatorios que ni siquiera existen, por lo que Guybrush acaba diciendo «Parece que no puedo entrar por aquí, tendré que perderme esa parte del juego». Una verdadera broma que tuvo su continuación más adelante. Volviendo a la saga, Monkey Island 2, La venganza de LeChuck, fue lanzada en 1991 y logró mantener el espíritu de la saga y añadir más argumento y momentos divertidos. Guybrush deberá esta vez encontrar el legendario tesoro Big Wop, y por el camino tendremos nuevos puzzles de dificultad endiablada, un montón de personajes estrafalarios, conversaciones desternillantes, monos a tutiplén, grog a raudales y uno de los finales más extraños que existen dentro de los videojuegos. Y hablando del grog, esta bebida pirata se compone, según los creadores del juego, de queroseno, glicol, propílico, acetona, ron, endulzantes artificiales, ácido sulfúrico, tinte rojo número 2, scam, ácido para baterías, grasa para ejes y o pepperoni. Aunque en la vida real, el grog es una bebida compuesta básicamente por ron rebajado con agua, lima y azúcar. Ya puestos, también podría desear algo de pollo y una gran jarra de grog. Ah, mi dulce Elaine. Mi maldito destino me llevará a morir de hambre en este océano. ¿No podré ver tu rostro una vez más? Yo... La tercera entrega, La maldición de Monkey Island, fue lanzada en 1997 y llegó en un momento delicado para el género de las aventuras gráficas. Además de mejoras visuales, nos trajo diálogos, cuyo doblaje al castellano fue realmente bueno, de modo que esta es sin duda mi entrega favorita. ¿Qué dicen mis hombres? ¿Le hacemos pasar la plancha? ¿Alguna última palabra, Threepwood?
Volveré para mataros a todos. Muy bien. ¡Adelante! ¡Qué raro! No he oído el chapuzón. ¡Splash! ¡Ah! Bienvenido, patrón, a la costa de los barberos. Donde cada corte de pelo es una aventura. Sí, si quieres un corte de pelo tendrás que esperar hasta que termine con el Capitán Rottingham. ¿Sois barberos de piratas? Preferimos el término estilistas del cabello bucanero. Bien, podéis ayudarme a encontrar este enorme anillo de diamantes que estoy buscando. ¿Anillo de diamantes? Sí, dicen que es enorme y que está en la Isla Blue. ¿Isla Blue? Jamás oí hablar de ella. En realidad esta historia tiene su gracia. Lo necesito para deshacer el hechizo que ha convertido a mi novia en una estatua de oro macizo. ¿Oro macizo? Espera un momento, ¿acabo de hablar demasiado? Guybrush vuelve a hacer de las suyas cuando convierte a su Madeleine en una estatua de oro, de modo que tiene que volver a realizar un sinfín de aventuras y tareas para salvarla. Y por supuesto, por el camino conocerá a uno de los personajes más míticos de la saga y de los videojuegos, la calavera demonio Murray. Soy Murray, la demoníaca e invencible calavera. Te traigo un aviso de los reinos infernales. ¡No te adentres más en el pantano! ¡Retrocede! ¡Retrocede! ¡La oscuridad te rodeará! ¿Qué haces ahí arriba? Estoy de pie como testamento. ¿De pie? Estoy colgando como testamento del poder de las fuerzas del mal que algún día dominarán toda la tierra. Como curiosidad, ¿recordáis la broma de los discos de la primera entrega? Bien, pues en la cripta de los Sopabueno, en la Isla Blood, si nos asomamos por una grieta en el techo, aparecerá una escena en la que Guybrush aparece justo en el mismo tocón de Monkey Island 1. Y puedo manipular las fuerzas de la naturaleza a beneficio de cualquiera que entre por mi puerta. ¿Eres asesora de moda? Pues sí, pero no me refería a eso. Guybrush Threepwood, diario personal. A veces cuando todo está en silencio, aún oigo a los monos. Cuesta creer que solo hayan pasado unos años desde que llegué a las playas de Isla Melee sin más armas que un nombre idiota y el deseo irrefrenable de convertirme en un aguerrido pirata. ¡Quiero ser pirata! ¿Quién habría imaginado que tan humildes objetivos me llevaran a cruzar mi espada con el malvado pirata LeChuck, la más sucia babosa que jamás haya surcado los 7 mares? ¡Ah! ¡Ya! ¡Ya! ¿Y quién habría imaginado que mis peleas con LeChuck me llevarían a conocer a mi amor, Helen Marley, gobernadora de Isla Melee? La cuarta entrega, La fuga de Monkey Island, fue lanzada en el 2000 para PC y consolas, cambiando el estilo 2D por un estilo más tridimensional, con lo que se perdió cierta esencia de la saga. En esta ocasión, Guybrush y Elaine vuelven de su luna de miel a la Isla Melee y se encuentran con que la mansión de la gobernadora va a ser demolida al estar ella declarada oficialmente muerta. What the heck? Well, I'm human. That's debatable. Guybrush, quick! Finish him off! Oh, right. This is for the monkeys, LeChuck. Más tarde, en el 2009, llegaría Tales of Monkey Island, una saga de 5 episodios que nos devolvería el estilo de las primeras entregas, aunque adaptado a los tiempos modernos. LeChuck desata una epidemia en el Caribe que convierte a todos los piratas en zombies, así que Guybrush se embarcará en busca de la esponja grande, lo único capaz de frenar.
Ese mismo año, en 2009, nos llegaría un bonito lavado de cara en forma de remake en alta resolución y gráficos, completamente rediseñados, de la primera entrega, tanto en consola como en PC, con gran acogida entre el mundillo gamer y con la particularidad de poder elegir cuando queramos entre el estilo gráfico clásico y el moderno. Do you have any special skills? I can hold my breath for 10 minutes. Well, all right. But you don't become a pirate just by asking. You'll have to go through the 3 trials. Un año después, en 2010, aparecería un remake similar de la segunda entrega. Oh, when are we gonna resurrect the old bloated fool? Oops. I'll ignore that comment just this one time, Largo. Only because they tell me you found Guybrush Threepwood. Hasta aquí el repaso a esta magnífica saga de piratas, zombies y brujas del pantano varias. Ojalá en un futuro tengamos una nueva entrega, aunque de momento nos vamos a contentar con el lanzamiento de The Day of the Tentacle remasterizado, que se lanza este mismo mes de marzo. What harm could one insane mutant tentacle do? I feel like I could take on the world. Ah, the sea. Aye, the sea. Makes you glad to be alive. Y bien, ¿qué saga tendremos a continuación en el top? Pues os dejo una nueva pista en forma de sonido. Nos vemos en la próxima entrega. I'm getting so sick of you guys and your rhyming. We're ready to set sail, though the cannons need a priming. We're troublesome corsairs, and we've come to steal your treasures. We would shoot you on the downbeat, but we gotta rest by measures. A pirate I was meant to be, trim the sails and roam the sea. Stop! The brass is what we'll polish, and the deck is what we'll mop. You say you're nasty pirate, scheming, thieving, bad bushwhackers. From what I've seen, I tell you, you're not pirates, you're just slackers. A pirate I was meant to be, trim the sails and roam the sea. We'll surely avoid scurvy if we all eat an orange. And, Well, door hinge? No. Guess the song's over then. Guess so. Okay, back to work. Well, gee, I feel a little guilty now.